tinalongosera napo nthawi nake zambirimbiri zokhuzana ndi Israeli. Anthu ena mwina amakhala kuti akuluwa amakamaziyana. No, actually pano papabwera ma reality. Nduna za dziko la Israeli, Ben Shivir amene amangana za settlement za makhalidwe, osati makhalidwe ake achikhalidwe yake, koma makhalidwe okhala manyumba chani, yanyamula gulu limene ku Gaza kukawuza kuti ndi malo tsopano muthaupatani muthamba kumanga. You understand? Malo awa amene mukufuna malo ndi awa ku Gaza kumeneko. Ende anthu ena akudabwa, anthu ena akutsiguka mitu kuti nkhani inali ya October 7, nkhaniyi inali yolanda malo. That's why nailongosola bwinobwino kunuzi even za October 7 sezazo ziwapangida plan. Even Netanyahu sanali nkarimu munja ndamene amapanga fandi kuzira ku dziko la Qatar, awa na Hamas asakudziwa, right? Lero abwera chigulu basa papa taganiza kuti basi tingotenga kusekono. Nkhani yake sinali za nkhani yake inali yolanda malowo. אם היו אומרים לפני 3 שנים שאנחנו נשלוט ב-70% משטחי רצועת עזה, אף אחד לא היה מאמין. אז אני אומר היום, יהיה התיישבות יהודית בכל עזה. נעודד הגירה, נשלח את מי שצריך לארצותיהם, ואנחנו חוזרים הביתה. עזה שלנו. Basir. Ndizirizo? Pano ndizimenezo. Penepo anthu anganoria. Munoria. Basi nanga anthu amene kumene kuwa chimachitika njani? Anthu wasikuti ali pambe, anthu 10 million, anthu 10 million, 10 million basi akufuna kulanda kuse. Imagine 10 million. Then kanisa kanizite zimenezi panopa tipatsene ma reasons ena why chifukwa panopa kuti munthu mumve nkhani kuza ndi achina gulu la Hamas kuti ali kuti I mean anasowa kale. It's like kuti anapanga defeat, right? Samamvekaso panopa anabisala mphamvu alibe, ma hostages anapanga release, anapanga agreement chayaboza ija imana asana nawo posesa ija iwaja ma Hamas ankana kuti ifeyo chimene tikufuna ife tipisireni malo athu ife tizikhala malo mwathu. Ananamiza pano alibeso leverage neriyonse, pano anabisala padusa zaka ndithu padusa zaka simamvaso kuti ayi kunali nkhondo pakati pa Hamas ndi Israeli, no. Koma zimene timaonera nthawi zonse ndizonena kuti Israeli yaphulitsa mizikiti, yaphulitsa machalichi, yaphulitsa anthu yapanthu. Ndi zimene pakati pano zimene timamva, ndi zimene timaona. Anthu amene akumawa power siasitikali, ndi anthu wamba chabe, anthu wamba chabe basi mmene muli linuyo ndine, right? So manyumbawo agumulira ose anthu wambawo osati Hamas, no, koma anthu wambawo manyumbawo sagumulira zilichoka nakhani kutenti malo aja anonso pano ayamba kugawana. Nkhani yonse imene timayika mbaija, nkhani yonse imene mamva news chanchani izi nkhani yonse imabwera pamene papa akufuna malo sibasi. Nakamba kale kuti ali project ichayi ya Greater Israel, nkhani yake nditi mene abaso chinaso ndijana
chimene anganene iya paliso china sapo chilichonse chimene chimachitika point inali pamene papa malo basi akatana ndi kumene apapa chimene chitika apa chino kuti kuleba wanazoti sikugwira Hezbollah ija ikuyesesabe kulimbana nawo mpaka apanga withdraw apanga withdraw tumene kuti kuleba nino kuti kumadila kumene koko foti Hezbollah nino kuti irusi ithai ndano zoti tisa votike ndi malo 4 5 no right tiene tipange kaye tikhale kaye kukazako akathanda kumeneko tiene azabwereraso ku Lebanon azabwereraso atenga msemo ujeni Jordan musemo ja mu Syria musikoseko jako kuli mu plan yawo mpaka ari kufika kumeka kuseko ja ndi plan yawo imene jayo ndaba pa chindi chiyambi akukhala sobano kwina kositona aso pompano hetu ndi zinthu zichitika mazilongosola kuti akuluakulu zinthuzi anthu akufuna zakuti maumboni ake naliwo awa Jordan achana sazizindikira mochedwa Lebanon amati basi tikambe azizindikira mochedwa akazathothola onse kenako akugawaso malo ngati mna agaira apapo gawa ndikuti anthu akumeneko aone kuti apanga bwanji hetu and now what? Israel's political campaign season is underway. We've come here just close to the border with Gaza. Crowds are beginning to gather. Right-wing members of Prime Minister Benjamin Netanyahu's governing coalition are going to be showing up here. These are the ministers who've been putting hundreds of millions of dollars into settlements in the West Bank. And this rally here, they want settlements for Israelis inside of Gaza. Israel had about half of Gaza under their control. Now they've been pushing what was known as the yellow line forward a little bit. They have control of it more, and it's this area that these settlers here, supporters of settlers, it's that area that they want to move settlements into. אם היו אומרים לפני 3 שנים שאנחנו נשלוט ב-70% משטחי רצועת עזה, אף אחד לא היה מאמין. אז אני אומר היום, תהיה התיישבות יהודית בכל עזה. So the elections aren't until the end of October, plenty more time for rallies like this. And Prime Minister Netanyahu has relied on keeping in office on these supporters. He's done something that hasn't been done in decades. He's managed to stay on as Prime Minister through his whole term in office, but internationally his allies are hardening against him, in part because of the way he's handled Gaza, in part because of settlements that are continuing to expand in the West Bank. ולכן במקביל לדרישה הכל כך צודקת ונכונה להתיישב בעזה, כולנו צריכים להתגייס עכשיו, לעבור בית, דלת דלת. They want settlements where just 3 years ago Palestinians were living. That's their demand. That's what they want. But it will be the next government that actually decides here what happens. Guys, thank you so much for cameras.